Merhaba dostlar. Bugün size Holly Porter'ın deneyimini anlatacağım. Bugün biraz zor bir gün. Bu videoyu üçüncü kez çekmeye çalışıyorum. Önce video bulmakta, sonra da videoyu çekmekte bir sürü aksilikle karşılaştık. Vardır bunda bir hikmet. Bunu belki sonradan anlayacağız. Holly bir girişimci, genç yaşta girişimciliğe başlamış. Şirketler kuruyor, ortaklıklar kuruyor, projeler gerçekleştiriyor. Tam pandeminin başlangıç esnasında yeni bir şirket kurmuş. O şirkete de büyük bir şirketle ortaklık kurma aşamasındayken Covid başlamış ve Covid'e yakalanıyor. Hatta bir toplantıya gidecekken testin olumlu pozitif çıktığını görüyor. Gece yarısı hatta sabaha doğru kendisini acil serviste buluyor. 163 oksijenle entübe ediyorlar. O esnada deneyim başlıyor. Yatağıyla beraber önce diyor odayı terk ettim. Koridorda yatağımla beraber uçuyorum diyor. Odaları görüyorum. Odalarda yataklara insanların işte üstlerini örttüklerini görüyorum. İnsanların bir kısmı ölüyor ki o dönemde işte her iki hastadan birisi vefat etmiş o hastanede. Öyle bir dönemde. Sonra diyor geri odama yatağıma dönüyorum ve yukarıdan işte sol taraftan büyük annem ve büyük babam vefat etmiş görüyorum diyor. Ve o önce annesini de görüyor, konuşmuyor annesi, sonra konuşuyor. Hepsi beraber mücadele et anlamına gelen fight, fight diye bağırıyorlar. Sonra diyor bir sonraki safta diyor, bu defa daha önce vefat etmiş olan büyüklerimi gördüm. Onlar aynı şeyi söylüyorlardı. Bu saflar ilerlemeye başladı. Binlerce insan işte bir taraftan bana dua edenler olduğunu anladım diyor. Hepsi bağırıyorlardı fight, fight, mücadele et diye diyor. Çünkü o arada içimden geçen de ya Rabbi bana ya şifa ver ya da benim canımı al, acı çekmek istemiyorum duygusuydu diyor. Onlarsa mücadele et diyorlardı diyor. Birden işte oradan çıkıyor, bir yakındaki bir kasabada buldum önce kendimi diyor. O kasabayla ilişkimi sonradan araştırdım. Büyük babam diyor orada yaşamış daha öncesinde. Sonra bir ışık stadyumunda kalabalık böyle hafif sisli bir ortam gibi bir ışık var ama parlıyor her yerden ışıklar. Ve insanların önce ayaklarını çok kalabalık insanlar. Sonra diyor işte o insanların her biriyle temas kurduğum anda ondan bana bilgi akışını hissediyordum diyor. Orada o akıştan sonra geri kendi şeyine dönüyor, bedenine dönüyor. Ve gerçekten hani iyileşmesi zor oluyor. O esnada sonradan bir hipnotize edilerek o deneyim geri kalan kısmını hatırlaması sağlanıyor Holly'nin ve deneyimde diyor ki bir şey kısmı yere geldim. Böyle bakır renkli, gri renkli bilmem ne bulutların toplanıp başka bir yere böyle sisli yine bir ortamda. Yani buranın Araf ya da işte Spotçum olduğunu anladım diyor. Orada bir varlık vardı. Aslında çok kötü bir varlık değildi. Adı Darby'ydi diyor. Darby evet. Ancak ışığım yok benim ve ışığa ulaşamıyorum. Işığa da gidemiyorum. Senin ışığını alacağım dedi bana. Sonra diyor işte başka birisi müdahale etti. Hayır onun ışığını alamazsın. Onun ışığını çalmaya çalışıyorsun diye diyor. Bir sonra uzaktan bir ışık göründü. Ve demiş ki o Darby dediği varlık zaten bir ışık geliyor. O ışığa doğru gidecek demiş. Gerçekten de diyor sonra sol tarafında uzakta bir dağ gördüm. Oraya gittiğimde muhteşem bir ağaç. Muhteşem bir ağaç gördüm diyor. Böyle huzur veren, sevgi veren bir ağaç gördüm diyor. Orada geçmiş hayatı kendisine gösteriliyor. Sonrasında Allah'ı görmedim diyor yaratıcı ama bana yalın bir sesle söylediği bir şeyi. Burada sana iyiyi gösteriyorum. Zaten önemli olan şey de iyi dediğini hatırlıyorum diyor. Ve orada kendisine bir bilgi ve ilk birkaç şey söyleniyor. Birisi o büyük bir şirketle kuracağın ortaklığı kurma, senin için iyi olmayacak deniliyor. İkincisi kar amacı gütmeyen hayırsever yapılaşmalara git diyorlar. İşte bak benzeri çalışmalar yap diyorlar. Ve döndüğünde hayatının ondan sonraki kısmında Holly tamamen bu tarz hemen diyor çok da hızlı bir şekilde yani bu tür bir vakıf kurup da ona işte finansman sağlamak, onu onayını almak, izinlerini almak çok kolay değil ama çok kolay bir şekilde her şey gerçekleşti diyor.
Sonra işte rüyasında gördüğü o ağacın aslında bir amblem olması gerektiğini, 11 tane kökü, 11 tane dal olan bir amblem olması gerektiğini hissediyor. Onu da yapıyor. Holly'nin deneyimi çok özet bir şekilde anlattım. Biraz daha ayrıntı var ama bu kadar. Buradaki o hani araf dediğim benim ya da araf dediğimiz işte spotyumda denilen o ara alemde ışığa muhtaç varlıklar meselesi hep böyle geçişini tamamlayamamış varlıklardan bahsederler ya. Onlarla biraz onları çağrıştırmış olması ve dünyada alemde tek önemli olan hususun iyilik olduğunun işte Cenab-ı Hak tarafından bildirilmiş olması bana enteresan gelen hususlardı. Ve yani normalde bu dünyevi işlerine ilişkin doğrudan talimat ve bilgi verilmez. Ama işte o şirketle ortaklık kurma ve kar amacı gütmeyen vakıf benzeri sivil toplum kuruluşları kur tarzındaki talimat verilmesi ve onun da deneyim sonrasında bunları gayet başarılı bir şekilde yürütmesi bana ilginç gelen hususlardı bu deneyimle ilgili olarak. Tabii bu deneyim o Covid zamanında yaşananları da olması nedeni bir de ilginç tarafı o yatak meselesi. Yani ruh bedeni terk etmişse yatağa ihtiyacı yok ama orada böyle ona şeyin hissettirilmesi, eğer yatakla beraber gitmezse geri dönemeyeceği gibi bir isim verilmiş olması da bana enteresan gelen hususlardan birisi. Bu deneyim, Holly'nin deneyimi bu kadar. Bugün biraz böyle hani kısa bir deneyimi sizinle paylaşmış oldum. Orijinalini isteyenler, arzu edenler zaten linkini koyuyorum. Oradan takip edebilirler. Son ilginç gelen hususlardan birisi. Dün bir insanla tanıştım. Tevafuktu yani hiçbir şey tesadüf değil mutlaka. Ve orada hayatının işte çok inançlılıktan inançsızlığa nasıl kaydığı ya da farklı bir inanca nasıl kaydığını gördüm. İnsanoğlu gerçekten zor bir dönemde, ahir zamanın en zor özelliklerinden birisi inancını muhafaza edebilmek, onu anlıyorsunuz. Bu kadar kötülüğün ve işte iyi görünen ya da dindar görünenler tarafından bu kadar kötü işlerin yapılıyor olması, işte adaletsizliğin, menfaatperestliğin, kinciliğin, çıkarcılığın bu kadar öne çıktığı bir dönem insanoğlunu iyiliğe inancı, Rabbine inancı ve belki de dini inancını daha çok sorgulamasına sebep olduğu bir dönem. Onun için bu dönemde inanmak ve inanabilmek ve inancını sürdürebilmek çok kıymetli. Onun için böyle zamanlarda aslında hepimizin rutin hiçbir şey yapmadan durmak yerine inancını kuvvetlendirecek örneklerin peşinden gitmesi çok daha önemli. Ve insanoğlunun psikolojisi itibariyle yalnız başına bu kadar kötülükle mücadele etmesi mümkün değil. Onun için manevi destek alması lazım. O manevi destek de kendisi gibi inanan ve düşünen insanlarla birlikte olmaya gayret etmesi. Bu önemli diye düşünüyorum. Ve bir de Rabbi ile temasını kaybetmemesi. İçinde kuşku varsa, soru varsa, inancına dair de olsa hepsini Rabbinle paylaş. O sana cevabını verecektir. Belki bugünün bence en önemli hususlarından birisi o. Yani ibadetleri her zaman söylüyorum bir rutin emir olarak telakki ederek işte yerine getirmek ve yerine getirirsen emri karşılığında cenneti kazanmak gibi bir niyetle değil. Sizi yaratan, size ruhundan üfleyen ve sizi ayna kılan Rabbinizle teması güçlendirerek o inancınızı yitirmeden ve bağınızı koparmadan dünya sınavında bu kötülükler denizinin içinden geçebilmek. Yani adeta bir yanardağ patlamış ve lavların arasından siz bir geçmeye çalışıyorsunuz. Orada bir rehber ve sizi koruyacak bir kalkana her zaman ihtiyacınız olacak. O da sizin işte Rabbinize olan bağınız, irtibatınız olacak. İyiliğe inancınızı yitirmeyin. Kötüler galip görünebilirler. Kötüler egemen olmuş ve istediklerini yapıyor görünebilirler. Aynı zamanın özelliği bu. Bu aslında inananların işini zorlaştıran bir durum. Öyle olması da gerekiyor. Biz dedik evrendeki en zor sınav yerinde belki o sınavın da en zor son derslerine geldik. O son derslerin kolay olmasını beklemek mümkün değil. Belki bitirme sınavı niteliğinde bu dersler. Onun için böyle zamanlarda yalnız hissettiğinizde Rabbinize sığının ve dostlarınıza sığının.
Yalnız hissettiğinizde dostlarınızla paylaşın duygularınızı ve düşüncelerinizi. Bizimle de paylaşın. Bu sizin için belki biraz daha rahatlatıcı olacak ve bu fırtınanın içine geçip gitmekte yardımcı ve destek olacaktır. Ama unutmayın, sonuç itibariyle biz sonsuzluk için yaratılmış varlıklarız ve sonsuza kadar var olmaya devam edeceğiz. Ama o kötüler ve o kötülükleri bir daha görmeyeceğiz bu dünyadan sonra. Onlar kendi frekanslarına uygun bir düşük alemde kalmaya devam edecekler. İnşallah biz de daha yüksek alemlerde, cennet adı verilen yüksek frekanslı alemlerde buluşacağız. Umudumuz bu. Rabbim hepimizin gönlünü ferahlatsın ve ferah tutsun. Rabbim işlerinizi rast getirsin. Rabbim sınavdan sınava tabi tutmadan sizi cennetine alsın. Rahmetiyle, cemaliyle muamele etsin. Ve varlığını size hep hissettirsin, sevgisini hep hissettirsin, şefkatini hep hissettirsin. Ve bu dünya sınavını başarmış olarak cennetteki o ağacının altında buluşmayı nasip etsin. Bugün biraz kısa oldu ama böyle olması gerekiyor demek ki. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.